Dwi'n ddarlithydd mathemateg ym Mhrifysgol Aberystwyth, a dwi'n ddarlithydd mewn mathemateg cymhwysol, felly dwi'n hoffi cymhwyso mathemateg i broblemau yn y byd go iawn. Ac un o'r pethau sy'n gwneud ddiddordeb mewn yr chwaraeon, felly mae'n naturiol i mi gymhwyso mathemateg i chwaraeon. Ac yn y gêm, yn yr adnodd yma, da ni wedi ddatblygu ar gyfer y Eisteddfod Amgen, da ni'n cymhwyso mathemateg i ras Formula 1. Felly mae Formula 1 yn chwaraeon technegol iawn, felly mae'n faes lle mae mathemategwyr yn gweithio yno fo. Ac un o'r problemau mae mathemategwyr yn gweithio yn y maes yma ydy dewis strategaeth ras orau ar gyfer tîm. A mae hwnna'n broblem eitha cymhleth, mae yna lwyth o newidynau, ond mae mathemategwyr yn gweithio yn y maes yna i awgrymu y strategaeth orau i'r tîm yma. A beth ydyn ni'n gwneud yn yr adnodd yma ydy datblygu fersiwn syml o'r sefyllfa yna. Lle ydych chi'n dod fyny efo'r strategaeth orau ac yn cystadlu yn erbyn falle rhai o ffrindiau chi. Felly mae'r adnodd yn cynnwys gêm syml, a mae'r gêm yn gallu cael ei chwarae rhwng hyd at 3 person, adren neu yn ystafell dosbarth. Ac mae yna nifer o ymarferion hefyd yn yr adnodd. So chi'n gallu treulio chydig amser yn ymarfer y mathemateg sy'n berthnasol i'r broblem dan sylw. Felly awch amdani, rhowch gyfle ar ddarganfod y strategaeth ras Formula 1 orau, gystadlu fo'ch ffrindiau. Gwnewch hynny trwy ddilyn y ddolen, yr link isod. Ac gofiwch hefyd, byswn ni wrth y modd yn clywed gennych chi os gennych chi adborth neu unrhyw sylwadau am y gêm. Gwnewch hynny, cysylltwch hefyd drwy'r e-bost isod.